Reira me pēnei e te iwi, hei āpōpō ka whakarongo te Taraipiunara o Waitangi ki tētahi tono totoa e pā ana ki te hiahia o te kāwanatanga ki te raweke i ngā mātāpono o te Tiriti. He hīkoi kei te haere. Ko te hiahia o te kāwanatanga upoko toru kia whakahou rātou i ngā mātāpono o te Tiriti. Hei tā rātou me pēnei kē te ātikara tuatahi. Arā, Kei te kāwanatanga te mana ki te whakahaere kāwana nei i tēnei whenua. Ātikara tuarua hei tā rātou, ka whakahōnoretia te rangatiratanga o ngā tāngata katoa o Niu Tīreni nei. Ātikara tuatoru e kare mā hei tā rātou, e ōrite ana te mana o ngā tāngata katoa o tēnei whenua. Nā, kei te ū pūmau te kāwanatanga ki ēnei whakahoutanga ā rātou, anō nei kei te tika. Heoi, hei tā te tokomaha o ngā Māori mōhio, kei te tukituki kē ēnei whakahoutanga ki ngā kōrero me ngā wawata i whakakōhatutia nei e ō tātou mātua tūpuna ki roto i te Tiriti. Tuia ki tēnā, kei te whai rātou kia kore hāhā i a rātou tō tātou tino rangatiratanga i roto i te Tiriti. Hei tā te māngai tōrangapū o mua o Reipa a Nanaia Mahuta, mā tēnei pire ka heke te mana o te Tiriti, otirā o te Māori i roto i ngā ture o tēnei whenua, pēnei i te ture pōtitanga ā-rohe e tāwharau nei i ngā wāri Māori. He tino taiapa ki te wāwāhi i ngā wāri Māori kei ngā kaunihera ā-rohe, mehemea ka, ka whakahokia mai i te 5% mā, mā te hunga auraki hei pōti āe kāo rānei te whakatū i aua tūranga. Nō reira, e tautoko ana. I te tonga o Tāmaki Makaurau a Nanaia Mahuta i tēnei rā nei e kōrero ana mō ōna tau 27 i te Whare Pāremata hei kaitōrangapū.